Peidiwch â phoeni. A fi sydd yma. Helo, eilir dwi, pnawn da, croeso I Am Hanes. Heddiw, hanes. Twm Siôn Cati. Pwy? Twm Siôn Cati. Neu Thomas Jones. Un o le oedd Twm Siôn Cati. Roedd Twm Siôn Cati yn dod o Tregaron. Yma rwla. Tregaron, ie. Yeah. Roedd Twm Siôn Cati yn dod o Treiglad Meddal. Tregaron. Roedd Twm Siôn Cati yn... Helo, debyg fel Robin Hood. Wel, ychydig bach fel Robin Hood. Roedd Robin Hood yn dwyn arian pobl cyfoethog, pobl efo pres. Ei, ac yn rhoi yr arian, y pres, i'r bobl oedd heb bres, y bobl tlawd. Diolch yn mawr, Robin Hood. Ond, roedd Twm Siôn Cati yn dwyn arian bobl cyfoethog ac yn... dyna fe ma. Dyna mlaen. Cadw'r arian iddo fo'i hun. Wel, roedd Twm Siôn Cati yn lleidr, robber. Roedd Twm Siôn Cati yn enwog, famous. Mae stori am Twm Siôn Cati yn mynd I brynu sosban. Sosban fawr berwia. Dyma Twm Siôn Cati yn deud wrth y dyn yn y siop, mae twll yn y sosban. Dyn y siop wedi dod. Mae twll yn y sosban. Dyma dyn y siop yn dweud, nagos, does dim twll yn fy sosban I. Wel, oes, meddai Twm Siôn Cati. Digon o dwll I roed ar ben siopwr. Gwirion, ie. A dyma Twm Siôn Cati yn dwyn arian ac yn rhedeg I ffwrdd. Yn 1557, roedd Twm Siôn Cati mewn trwbl. Fe redodd I ffwrdd I Geneva. Blwyddyn. Blwyddyn arall. 2 flynedd yn diweddarach. Cafodd Twm Royal Pardon. Daeth adre yn ôl I Gymru. Yn 70 oed. Penblwydd hapus Twm. Yn 70 oed, mi setlodd I lawr. A priodi. A chael swydd fel sheriff. Iha! Caerfyrddin. Yna, mi gafodd swydd fel ynad heddwch. Magistrate. Wel, dyna chi stori am rywun yn newid o fod yn ddrwg I fod yn dda. Mae yna obaith felly'n does I Everton.